У Майнкрафтови мож ся веселити по-всякому. Мож мокнути пуд дождьом, мож забивати коровы, мож бігати по ґарадичох. Но май файно є то декорованя своєї хыжі. Айбо де найти туй май красні фаны? Правильно, они самі д вам прийдуть. Подписуйте ся на канал, залітайте на Twitch, каждый тыждень стрімиме дашто інтересноє. Дякую.